الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, ТӀидиса МахӀмуд абулев чиясухъе берарал гӀалимзабасан гӀалимчиясухъе ва гьединго жиндир муридзабасан муридасухъе хъвалеб кагъат ккола, жакъасеб къуялъ гӀалимзабазе ва гьединанго мутагӀилзабазе жиб дарслъун жиб букӀине бегьулеб. Ва гьеб кагътида хъвалелдасан ккола, жинца Аллагьасе рецц гьабун хадуб, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат-салам битӀун хадуб, гьеб кинабго мукъаддима, предисловиялда нахъ гьадинал рагӀаби: «الناس», гӀадамазила, «يعيبون على أمثالنا», нилъеда релълъаразда гӀайиб чӀвала, «بأيسر الأشياء», кагӀан дагьаб жуялдалъунги, «وأقلها», гьединанго гьебги кагӀан дагьалдалъунги, «ويرون قليل عيبنا كثيرا», нилъер дагьаб гӀайибги гъозда жиб бихьула кӀудияблъун, гӀемераблъун, «ويعدون صغير عملنا», нилъер гьитӀинаб гӀамалги гъозда бихьула «كبيرا», кӀудияблъун. «فالأمان، الأمان», дуца цӀуни гьабе, дуца цӀуни гьабе, «الحذر، الحذر», мун вукӀа цӀуни гьабулевлъун, мун вукӀа цӀуни гьабулевлъун абун. Сундасанин цӀеханани, гьеб ккола гӀадамаз мун критика гьабиялдасан. Мун вукӀайила дуца жиб-жиб дур галиялда хадуб хал ккулевлъун, дур ретӀа-къаялда хадуб хал ккулевлъун, дур кванаялда хадуб хал ккулевлъун, квегӀалъищ мун кваналев вуго, кванаралъищ мун кваналев вуго, хӀалалабищ дуца ккулеб буго, хӀарамабищ дуца ккулеб буго абун, киналъулго дуца хал гьабейил. Мисалалъе босани, жагьилзабазда цӀаларав чи вихьулев вугунани, дура къватӀисан рачӀулел окорочкаби абун хъвечӀел гӀанкӀал ккулев, ва гьединанго гъов вихьулев вугунани, хӀакъикъаталда сосискаби абулеб жо гьуркьув лъураб квен ккулев, ва гьединанго гъозда гъов вихьулев вугони, цоги гъолда релълъа-релълъараб жо жинца гьабулев, ва гьединанго гъозда гъов вихьулев вугунани, багӀараб, чараб, жубараб ретӀел ретӀун ва цоги-цоги гӀалимчиясда рекъечӀеб куцалъ, рес гьечӀила хӀакъикъаталда гъоз гӀайиб чӀвачӀого, рес гьечӀо гъол цо къуялъ гъосул квешаб тӀабигӀаталдаги нахърилълъинчӀого. Гьелъ ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абураб рагӀи ккола: «قسم ظهري رجلان», жиндир мугъ беканила кӀиго чияс, «عالم متهتك», гӀалимчи вугила вичча-вихъан тарав, жинда хадуб щибго контроль гьечӀев, гӀелму букӀи гурунани куду бусизе гӀамал жиндилъ гьечӀев, щиб кьелеб гъветӀалъ жинда тӀад пихъ баларев. «وجاهل», жагьилчиги вугила, «متنسك», гӀибадат гьабулев. ГӀибадат гьабулев, гӀибадат гьабулев цо чи вуго, как ахӀейилан тӀамидал гъурун балеб бу как. Ва гьединанго как базе тӀамидал цӀализе лъалеб гьечӀо алхӀам битӀараб куцалъ, ва цо-цогидал ричча-рихъан таял руго шаргӀалъ жинда тӀад гьарурал фарзул гӀайназулъ. Цинги хӀакъикъаталда гьев кӀиявго чи ккеларищ балагьлъун? Гьелъ нилъеда лъазе ккола вичча-вихъан тарав гӀалимчиги, гӀибадат гьабулев абун вугев чиги, амма гӀибадат гьабизе жинда лъаларев, цо жо гьабизе кканани лъазе ккеларищ гъоб, машин бачизе кканани цин гъоб бачулеб къагӀида лъазе ккеларищ? فالجاهل, жагьилчийила, يغر الناس بتنسكه, жагьилчияс гӀадамал гуккулила жиндир гӀибадаталдалъун, гъозда гъов валин ккун, шайихин ккун, дугӀа къабулавилан ккун, гьабин ккун, добин ккун, амма хӀицӀ вакъарав жагьилчи вугев, фаризаяб какил цӀалулев алхӀам битӀун цӀализе лъаларев. Жинца гъоб битӀизабиялъе щибго кӀварги кьоларев, кӀварги гьечӀев. والعالم, гӀалимчияс, يغرهم بتهتكه, гӀалимчиясги гъол гуккулила жиндир вичча-вихъан теялдалъун, гъозда ккун гъос гьарулелщинал жал шаргӀалъ бейизарулел жалин гьелин абун. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб. Гьединанго ИхӀялда хъвалеб ккола ал-Имаму Гъазалияс ункъабилеб томалъул 82-абилеб страницаялда: «لا تصادف جواهر الحكم». Долила магӀна бугел жавгьариял хӀикамал жал ратуларила, في قلوب, ракӀазулъ, هي مزابل الشهوات, шагьватал жинда жанир ракӀарулеб мусорлъун жиб бугеб, وملاعب الشياطين, гьединанго щетӀаби жинда жаниб расандулеб бакӀалдаги гьел хӀикамал ратуларила. Гьелъ Аллагьасул рахъалдасан чиясе магӀнавиял хӀикамал щвеялъе гӀакълу бугел рагӀаби, гьединанго гӀадамазе бичӀчӀи бугел рагӀаби щвезе къварагӀанани, чӀехӀе-чӀехӀиял вализабазул кӀалисан гьел рахъараб киниги рахъулеб киниги, рес гьечӀо гьес жиндир батӀин бацӀцӀад гьабичӀого, бацӀцӀадаб бакӀалдасан гурони бацӀцӀадаб бахъунгутӀиялъ. Ва ИхӀялда гьединго хъвадулеб буго ункъабилеб томалъул ункъабилеб страницаялда: طلب العلم, гӀелму тӀалаб гьаби, بحقائق الأمور, амрабазул хӀакъикъаталдалъун, أهم, кӀвар бугеб буго, من طلب الألفاظ المجردة, гӀицӀал алфазаздасан, рагӀабаздасан. Чи вукӀине бегьула жинца гӀицӀал хӀадисал лъазарурав, амма жинца гьел хӀадисазда жаниб бугеб хӀакъикъат тӀалаб гьабулев гьечӀев. Щиб кьелеб гьесие гӀицӀал хӀадисаз? Нижеда цадахъ тӀоцеве ниж Дамаскалде ниж щведал, нижеда цадахъ Дамаск шагьаралде къватӀиве вахъарав ккола Алжиралдасан Къуръан хӀифз гьабун лъалев вас. Масжидул Амавиялде жанире ниж щведал, цинги ЯхӀя гӀалайгьиссаламасул бетӀер букъараб зияраталда цере ниж эхетидал нижеда гъоб лъалароан, гъоз нижеда абуна гьаб бугила гъов аварагасул, гӀалайгьиссаламасул бетӀер букъараб бакӀин абун. Ниж гӀажаибго цӀурунги хутӀун, цо алхӀамги, лъабго къулгьуги, къул-агӀузабиги цӀалун, неца дугӀаги гьабун кьеларищ? Гъов Къуръан хӀифз гьабун лъалев гъов Алжиралдаса студент цӀализе гъуве вачӀарав, гъос рукугӀги гьабун, гӀодовеги къулун абуна, доб зияраталде жаниб бараб гӀарцухъги балагьун, нукъуд абун, гӀарац абун, гъосие гъува жанив аварагищ вугев, аварагасул бетӀерищ бугев, щив вугев абун ургъел букӀичӀо гӀарцул гуруг. Амма гъос гъоб Къуръаналъул алфазал, рагӀабазул хӀакъикъат тӀалаб гьабун букӀараванани, анбиял-русулазул къисабиги гъосда хӀакъикъаталда ричӀчӀун рукӀараванани, гъосда цебе чӀезе букӀана кинабниги анбиял-русулазул гӀумру, хасго ЯхӀя гӀалайгьиссаламасул гӀумру, гъов нукъуд абун гӀодове къулизе вукӀичӀо, гъов адабалда жив эхетун чӀезе вукӀан. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвалеб ккола, МухӀаммад ал-Вафа абун, шазилияб тӀарикъаталъул силсилаялда вугев тӀарикъаталъул устарас абуланила: «ما أعز الطريق», тӀарикъалъул, Аллагьасде улеб нухалъул къанагӀалъи гуйила. «وما أعز من يطلبها», гьеб нух тӀалаб хӀакъикъаталда гьабулел чагӀазулги къанагӀалъи гуйила. «وما أعز من يجد من يدل عليها», гьеб нухалде тӀуритӀулел гӀадамазул ратиялъулго къанагӀалъийила. «وما أعز من يثبت عليها», гьеб нухалда чӀун, «يبلغ مبلغ الرجال», гӀадамал щвараб камиллъиялде щулел гӀадамазулги къанагӀалъи гуйин абун. ШегӀмерисел жал Аллагьасе гӀоло тӀарикъаталде лъугьинчӀел рукӀиналъ, цо хасал мурадазе гӀоло лъугьарал рукӀиналъ, нилъеда рихьула гӀемерисел нухда хутӀулеллъи. цо диниял хъулухъазулъ дагӀба-къец ккун, цоги дуниялалъул шагьватаз, лаззатаз гуккун ун, цо цӀаруца мекъса рехизарун, ва цо-цогидалги азарго батӀиял нухал ругел гьелъие инсан нухда хутӀиялъе, гьеб хъвадулеб буго Ал-Анвар абулеб тӀехьалда жаниб ал-Имаму ШагӀранияс 182-абилеб страницаялъулъ. Нецц гӀемерисеб Анвар абидал гьеб ккола Ал-Анварул Къудсия фи баянил къаваиди суфия абулеб тӀехь. Кутакалдасан лъикӀаб тӀехь буго тӀалибул гӀелмуяс жиб цӀализе, адабияб рахъ жиндир цебе ккезе жиндие букьанани. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, гьелда нахърилълъине, Аллагь разияб куцалъ нилъ хӀалтӀизе, жуялъулъ хӀакъикъат тӀалаб гьабизе, цохӀо загьирги халабун улеллъун нилъ рукӀичӀого, напсалъги щетӀацаги гьавацаги махсараде ккун, гьавая чурхул лаззаталъги махсараде ккун. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.